Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Nagaland police khan para WhatsApp hacking scam hoi thaka la opor te saudhan thakibole khobor janai ase. Sources hisab te khobor tu etu janai pai ase, etia hackers khan tu manu khan laga WhatsApp account tu hack kura ase koishe, aro manu khan laga account hack kura piche te tai khan laga balance tu khali kuri di ase koishe. Etu laga opor te Nagaland police khan para advisory warning tu issue kuri ase koi kena etu khobor janai di ase. Police laga sources hisab te etu jani pai ase koishe, hackers khan para APK file tu WhatsApp para manu khan ke pathai thake aro manu khan para etu download kurishe koile tu tai khan laga account system tu sab hack kuri loi ase koishe, aro tai khan laga OTP aro verification code ki ase sab etu hackers khan logote information tu jai jai koi ase. Etu nimite unknown apps khan aishe koile bi etu khan ke download nokoribi koi ase police para, aro WhatsApp para tu ketia bi OTP aro verification code khan tu nomangibo koi ase. Etu bi koi ase unknown link aro unknown APK file khan aishe koile tu immediately delete kuri dibole janai ase. Kunba para WhatsApp te poisa emergency mangi ase koishe koile bi direct owner ke contact kuri kena puchtash kura piche te dibole etu bi janai ase. Kunba nojani kena unknown apps khan tu download kuri kena account te suspicious etu khan tu janishe koishe koile tu immediately WhatsApp tu uninstall kuribi aro notun WhatsApp tu download kuri kena cholabi koi kena khobor tu janai di ase. NSCN-IM leader khan para framework agreement ke bhal para buji janibole etu janai ase. Senior NSCN-IM leader, member of collective leadership RH Raising tai para koi ase, framework agreement 2015 sign kuri kena thaka etu ke laga opor te civil society organization, churches leaders, intellectual etu khan ke bhal para framework agreement tu ki ase etu para bhal para janibole janai ase. Indian laga side para tai khan ki koi ase khali etu ekla nohoi, framework agreement tu solution aro unity anibole khali etu ekla nohoi, hoile bi etu laga bitor te ki ase etu laga matlab tu bitor para janibo lage koishe. Framework agreement 2015 te sign kuri kena thaka etu tu 16 point agreement age te aro Shillong Accord 1975 te mistake kuri kena thaka enika nohobo koishe. Framework Agreement 2015 tu unique history Naga independence etu cover kuri kena ase, Naga laga sovereignty cover kuri kena ase, Naga laga identity aro Naga laga territory aro integration Naga area kiman ase sab etu framework agreement laga bitor te cover kuri kena ase koishe. Agreement hisab te etu likhi kena ase koishe, judi bahar para khatra Naga khan laga opor te aishe koile Indian Army aro Naga Army mili kena etu ke larai kuribole etu ase koishe. Naga manu khan ke Indian laga passport issue kuribo hoile bi Naga laga nationality te dibo aro etu tu olop time nimite hi cholabo enika koishe. Mati bitor te oil thaka khan etu khan ulaishe koile bi Indian aro Naga mili kena ulabo hoile bi Naga manu khan tu ami khan laga hath te ami khan laga power tu thakibo enika koi ase. Framework agreement te constitution aro flag laga opor te bi likhi kena ase. Etu nimite solution without Naga flag and constitution etu tu accept nokoribo. Age te ki galti kuri kena aishe etu khan ku itia nodourabo hoile bi Naga manu khan tu sovereignty, solution, flag aro constitution etu Naga manu laga hak ase. Etu nimite framework agreement te etu khan likhi kena ase, etu nimite etu laga hisab te khara thakibo koi kena khobor tu janai di ase. Land Owners Union khan para ADC office Doyang te banai kena rakhi thaka etu tu full cholabo nimite state government ke mang kuri ase. Wokha District Doyang Hydro Project Power Station laga land owner aro etu surrounded te bosti thaka khan para Nagaland government ke mang kuri ase administrative headquarter additional deputy commissioner laga etu office tu DHPS te khuli kena thaka etu tu full run kuri dibole mangi ase. Letter tu tai khan Nagaland laga chief secretary ke pathaishe aro tai khan mangishe ADC laga headquarter tu Doyang te 1986 para khulishe koishe. Hoile bi piche te 1997 te aro etu tu bon kuri dishe koishe. Etu laga opor te Wokha District Planning Board tai khan para recommendation kurishe koishe ADC office etu DHPS etu jaga te thaka tu bhal ase aro thakibo lage koi kena aro tai khan para Chief Secretary laga office te Wokha laga Deputy Commissioner laga through para 2018 te letter tu pathaishe koishe. Etu laga response ekun aji tak noha nimite aro etia Land Owner Union khan para representation tu Chief Secretary logote aro pathai ase aro tai khan mang kuri ase ADC office etu Doyang te banai kena thaka etu ke jaldi hi administrative tu full swing pra run kuribole mang kuri ase, aro etu khulishe koile osor te bosti thaka manu khan ke bishi helpful hobo koi kena khobor tu janai di ase. Manipur te situation bishi bia hoi thaka laga opor te aro 90 company additional central security forces khan tu pathai ase koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor te etu jani paise, Manipur laga violence larai jhagara tu control kuribo napari kena bishi hoi thaka laga opor te aro Union Ministry of Home Affairs khan para additionally 90 company central security forces khan tu pathai dise koi ase. Etu ekla nohoi hoile bi Manipur te larai jhagara hoa bitor te security forces khan laga banduk khan tu 5000 para bi bishi tu manu khan para police station khan te humai kena chor kuri loise koise, utu khan laga etia tu 3000 nishina tu police khan para recover kuri loise koi ase. State laga Chief Security Advisor Kuldeep Singh tai tu senior official army, Assam Rifle, BSF, CRPF, SSB, ITBP aro Manipur Police tai khan logote etia laga situation tu kinika ase etu laga review kuribo nimite meeting tu rakhise koise. Meeting kura time te tai khan para security khan tu aro lagi thaka nimite juntu jaga te duita community bi eki logote thaki ase, mane Kuki Zo community aro Meitei khan tu amna samna osor te thaki ase, etu khan jaga te security forces khan rakhibo nimite additional khan tu mangaise koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland laga ekta maiki Guwahati Paltan Bazar para duijon manu para gari para ahi kena kidnap kuri loise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor te etu jani pa ase, Nagaland para ekta maiki tai laga mota logote Paltan Bazar area te Guwahati te railway station te thakise koise, train tu olop late hoa nimite tai laga mota para saman khan rukhi thakise aro tai tu bahar te ulaise koi ase. Etu time te duijon manu bike para ahi kena etu maiki ke bike te dhori kena uthai loise aro loi kena polai jaise, enika khobor tu pai ase. Khobor tu enika pai ase, piche te tai laga mota para jai kena osor te police station thaka te jai kena complaint tu lodge korise, hoile bi police khan para tai laga case tu serious para huni de nai koi ase, aro tai para police khan ke etu security camera osor te thaka khan tu check kuribole bi janaise, hoile bi police khan para tai laga kotha tu hune nai koi ase, aro dukh pai ase koi kena khobor tu janai di ase. Chhattisgarh Sukma area te security forces aro Naxalite khan laga bitor te encounter hoise aro 10ta Naxalite khan ke mari dise koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor te etu jani pa ase, Chhattisgarh Sukma district te Friday phijor te security forces aro Naxalite khan laga bitor te larai tu hoise aro etu larai te security forces khan para 10ta Naxalite khan ke mari dise koi ase. Tai khan muri ja 10 jon laga body tu jungle te paise koise aro tai khan mura manu khan laga hat para INSAS rifle, muzzle loading rifle aro AK-47 etu khan tu security forces khan para paise koi ase. Etu larai kura laga opor te Inspector General Bastar P Sundar Raj tai para confirm korise aro operation tu etia tak kuri ase koise. 10ta muri kena thaka ekla nohoi, hoile bi aro bishi muri kena thaka etu khan tu pabole asha ase koi kena khobor tu janai di ase. Ukraine laga ex commander para koi ase, North Korea, Iran aro China khan para Russia logote aha piche te World War Third tu confirm hoise koi ase. Former commander in chief Ukraine army laga tai para koi ase, Third World War tu shuru hoi jaise enika koi ase. Tai para etu koa tu dusra nimite nohoi, hoile bi etia tu Russia laga madad kuribo nimite North Korea khan tu saman khan ekla di ekla nohoi, hoile bi evident dekha nishina North Korea khan laga army khan tu ahi kena etia Russia khan logote mili kena Ukraine logote larai kuri ase. Etu tu clearly dikhai ase koise, Third World War tu shuru hoise enika koi ase. Tai laga hisab te tai para koise, North Korea ekla nohoi, hoile bi etia China, Iran etu khan para bi hatiyar khan tu Russia ke supply kuribole shuru hoi jaise koi ase. Dusra side phane United States, NATO tai khan para loi kena Western countries, NATO laga ally kiman ase, tai khan sob bi mili kena etia tu Ukraine ke madad kuri kena aha ase. Etu khan picture tu clearly dikhai ase, etu Third World War tu dunia te shuru hoi jaise koi kena. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijor sam khobor apni logote ahi thakibo.